Ungelesene Nachricht. Von Claire. Oder? Na? SMS unbekannt. Noch am Leben. Ach so. Ja, müssen mer da nochmal durchsuchen. Da ist zuge. Die Tür ist blockiert. Können mer eventuell mit dem Dietrich? Nee. Gibt's irgendwas im Kühlschrank? Ein roter Umschlag mit einer Speicherkarte darin. Neuer Kapitän für die Red Stage. Was auch immer das heißen mag. So, was gibt's in der Küche noch? Nix mehr. Nehmen mer so e Pfanne mit und ziehen's dem Typen über den Kopf um. Da ist hell. Nix. Da ist Inventar. So, jetzt ist mir die Sach schon wieder abgestürzt. Also auf dem Zettel steht nix, da steht bloß drauf, wer ist als Nächstes dran. Und das wissen wir ja schon bereits. So, dafür war ich in der Zwischenzeit schnell mal unten im Bunker und hab unsere Sachen geholt. Denn ich befürchte, wir brauchen die da rüber bestimmt noch. Und ich befürchte, dass da drinnen noch weitere Fallen sind. Was ist denn das da? Eine tote Ratte. Ich frage mich, was sie getötet hat. Eine tote Ratte. Und die brauchen wir nicht, oder? Neues Einsatzziel. Greifen Sie auf den Computer im Keller zu, um Kontakt zur Außenwelt herzustellen. Ach so, ja, genau, mit dem kann man ja Hilfe erfordern. Was ist denn da drin los? Da geht's außer. Jetzt schauen wir erst mal da rein, oder? Oder nicht? Gehen wir da rein? Das riecht nach einer Falle. Das riecht nach einer Falle. Das riecht nach einer Falle. Können wir vielleicht mit dem Metallrohr? Keine gute Idee. Oder vielleicht mit der Gabel? Das kann nicht funktionieren. Mit dem Spray? Da schau her. Wenn ich hier weitergehe, wäre das reiner Selbstmord. Höchstwahrscheinlich, ja. Da hat er irgendwelche Stolperdrähte. Und ich kann mir vorstellen, das sind irgendwelche Sprengfallen. Was ist denn das da? Das riecht nach einer Falle. Das befürchte ich auch. Ach so, das sind auch solche Dinger. Das heißt, wir kommen da schon mal nicht runter. Das heißt, vorne außer. Können wir da außer, ohne dass uns was passiert? Jetzt hoff ich, es gibt doch keine Minen. Den Metalldetektor haben wir nämlich drin. So, da liegen die toten Polizisten rum. Und die Kiste is weggert. Er hat sie alle getötet. Sein Wahnsinn kennt keine Grenzen. Kaputte Quarzuhr mit Batterie. Nemme ma mal mit. Und sonst hammer erst einmal nix seh. Der Kofferraum, was is denn da drin? Holloway. Sie hatte nicht die geringste Chance. Sheriff Holloway, die hat er aa erledigt. Holloway. Sie hatte nicht die geringste Chance. Lampe. Ja, die kann vielleicht nützlich sei. Sonst nix mehr. Vielleicht sollt ma die annern Leichen aa noch untersuche. Am falschen Ort, zur falschen Zeit. Allerdings. Und da gibt's nix, oder? Da, was sind die Fußspuren? Vielleicht hat der Nächste noch was. Tot. Er konnte sich noch nicht einmal verteidigen. Was is das da hinten? Nix. Das wird wahrscheinlich immer noch zu sei. Ich höre ein elektrisches Summen. Ach so, das steht aa unter Strom. Ja, der hat an alles gedenkt. Ach, da liegt noch einer. Tot. Er konnte sich noch nicht einmal verteidigen. Gibt's irgendwas? Nix, oder? Schaut nicht so aus. Liegt da was? Er hat sie alle getötet. Sein Wahnsinn kennt keine Grenzen. Taschenmesser. Ja, das is schon mal gut. So, jetzt wer ich nochmal da hinten schauen, aber da kenne ma ja nicht weit, weil da der Zaun is. Und da kenne ma ja nicht durch. Da kannt ma von der annern Seite hin. Ja, Moment. Jetzt, wenn ma wieder auf die annere Seite durchrennen, also durch Küch durch, kann ma ja drüben eventuell den Kasten vielleicht mit dem Taschenmesser bearbeiten. Ja, ich tu da lieber mal vorsichtshalber speichern. Nicht wegen die Fallen, sondern wegen einem Absturz. Oder kenne ma die Drähte durchschneiden? Is das eine gute Idee? Es passiert nix. Das heißt, wir könnten da schon mal reingehen. Reflektor. Ach so, da hat er seine Foltervideos. Was is das da? Der Killer hatte wohl keine Zeit, eine seiner Fallen aufzustellen. Das soll eine Falle sei. Lasersender. Acht Felder groß, gut, kenne ma net mitnemme. Reflektor, vier Felder. Das kannt ma noch mitnemme, awwer dann is Inventar voll. Gut, do san die Bücher. Das Safe is widder zu. Okay, ich glaab emol, mir san do drinnen erstmal fertig. Also mir wissen, do hammer en Lasersender und den Reflektor, den brauche ma bestimmt für irgendwas anneres noch. Jetzt pass auf, jetzt tu ich. Was tu ich denn jetzt? Vielleicht uffigeh. Das schneide ma mal durch. Und obe kenne ma jetzt aa. So, san ma widder im ersten Stock. Jetzt gehn ma vielleicht als erstes. Schaue ma mal do rein. Das Mal war das Badezimmer. Oder? Na, das war der Ding. Der Balkon. Eine Fernsteuerung. Der Killer muss sie verloren haben. Fernbedienung nicht aktiviert. Nemme ma mit. Für was auch immer. Was gibt's do zum Schauen? Hier stand mal irgendein Gerät. Genau, do war der Ding, der Störsender. Gut, zumindest hammer schon mal e Fernbedienung. Dann schaue ma als nächstes mal do rein. Das war das ausgebrannte Zimmer. Und da liegt wieder was. In dem Umschlag befindet sich eine Speicherkarte. Was für ein Spiel wird hier gespielt? Speicherkarte. Und da ist die Rede von David Carson. So, die Konsole, geht die noch? Na. Oder? An der hat ja der Garrison noch rumgefummelt. Aber da müssen ma scheinbar nix mehr mache. So, draußen am Balkon is da noch irgendwas? Da hammer ja mal das Blut gefunden von Anderson. Nix, oder? Gut, gehn ma wieder rein. Die Tür ist blockiert, die Anlage außer Betrieb. Sie ist wertlos. Gut. Kann uns ganz recht sei. So, was hammer denn noch für Zimmer? Gut, das is das Badezimmer. Anscheinend gibt es hier kein Wasser. Und das Terrarium is wieder in Betrieb, oder wie? Erste-Hilfe-Koffer. Ach so. Inventar is voll. Das kannt ma so mache, dann kann's vielleicht noch reipassen. Richtig. Nemme ma mal mit, falls ma verletzt werden. Un sunst hammer nix, oder? Gut. Un jetzt hammer noch das Zimmer, wo die Hernandez am Anfang eingesperrt war. Der Schrank beinhaltet nix mehr. Mal schauen, vielleicht hammer da noch irgendwas. Nix, oder? Un am Fenster vorne hat auch nix. Gut, dann könnt mer wieder obe gehen. Un ich befürchte, wir müssen jetzt erst einmal unser Inventar ausleeren. Oder leeren mer das aus? Ich weiß gar nicht. Oder gehen mer in den kleinen Keller obe? Ich würd sagen, wir gehen in den kleinen Keller obe. Zur Sicherheit nochmal gespeichert. Un jetzt schauen mer mal. Wir müssen an den Rechner. Können mer da einfach rein? Eine ungelesene Nachricht. Wahrscheinlich wieder vom Mörder. Nicht vergessen, du hast nur eine einzige Chance. Ja, das hört sich wunderbar an. Wahrscheinlich gibt's da irgendwo eine Falle. Oh. Ein paar Standreflektoren. Die waren vorher nicht da. Sie scheinen nicht zu reflektieren. Zumindest nichts, was mit dem bloßen Auge sichtbar wäre. Neues Einsatzziel. Neutralisieren Sie die Falle im Keller. Okay, das verhindert, dass wir an den Rechner kommen. Da hinten tickt irgendwas. Da oben seh ich auch was. Können wir uns das anschauen? Dieser Container stand vorher nicht hier. Vorsicht. Und das schaut aus wie eine Gasflaschen, oder? Und ich glaub mal, jetzt brauchen wir die Reflektoren. Ich könnte die Multispektrallampe hier positionieren. Ach so, die Lampen, die haben wir noch dabei. Da schau her. Ich komme an diesen Laserstrahlen nicht vorbei. Oh, was ist denn das da? Ja, und da hinten rundum? Nee, oder wie? Dieser Container stand vorher nicht hier. Vorsicht, der Transmitter lässt sich um 90 Grad drehen. Diese Spiegel reflektieren die Strahlen und sie wurden fest fixiert. Was ist das für ein Ding da hinten? Dieses Gerät gibt ein Signal ab. Ich sollte es ausschalten. Das müssen wir ausschalten, aber wie? Vielleicht mit der Fernbedienung. Neues Einsatzziel. Jetzt, Moment, was haben wir denn da? War das die da? Ja, ich tät mal sagen, wir müssen jetzt erstmal uffi, oder? Was ist das da? Ich könnte den Lasertransmitter an diese Steckdose anschließen. Der Lasertransmitter. Genau, jetzt müssen mer erst einmal wieder uffie. Denn wir müssen jetzt, ja, das Zeig erst mal holen.